proses packing tangga pasien stainless. Ini kita produksi sendiri, jauh lebih murah dan kuat. Gimana Mas Don? Mantap. Tinggal diantar hari ini. Pengambilan hari ini. Nah, untuk tebal alas mirip dengan bagian bawah. Tebal alasnya 16 mili, jauh lebih kuat. Komen kalau mau, ada yang mau pesan langsung kirim. Lokasi mana aja? Lokasi mana aja.